Ini udah aku gimana nih? Selamat malam. Selamat malam ya. Halo, Bang. Oke teman-teman Naposo, boleh diam di tempat masing-masing. Berkelompok ya. Kita akan mengawali kegiatan kita dengan ibadah singkat. Baik, teman-teman, kita akan memulai acara ini dengan ibadah. Kami serahkan kepada Inang Calon Pendeta Kristina Burusitumorang. Horas nadihita saluhukna amanginang doho akadongan tapaho hombema diingan atabe asata buhay ulot tadi borginon jumolo mahita maride marhite bukwede 525 ayat sada sobama Jehovah. Ayat si jahaon dihita di Bornino imana dienet sian pesalmen bidu 150 ayat sada sahatu ayat onom songonom madido. Haleluya, puji hamuma debata di bagasan habadia onnai, puji hamuma ibana dihajaka jang ni hagugu onnai, puji hamuma ibana ala hagugu onna akana sumurungi, puji hamuma ibana hobbar tuhina godang ni hati bulonna, puji maibana mardongan suara ni sarune, puji hamuma ibana mardongan arbab dohok sordam, puji hamuma ibana mardongan tali sayak dohok panortoron namar liat, puji hamuma ibana mardongan hasapi dohok tulila, puji hamuma ibana mardongan ogung panggora, puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi, sudena marhosa ikon memuji Jehovah. Haleluya, martangiang mahita. Alede bata Jehovah nahutadahami marhite anakmu Yesus Kristus, marulupolo pami Tuhan di bagasan ngulu nami, terlumobi ma akan nahina holongamu, akan naposo bulung na adong di Huriab HKBP distrik Sumatera bagian selatanon. Tuhan ima marhite program na tinotopon ni distrik 15 on imana patupahon godang na poso hura jumi hamido padongan yang mudoh denggan di basam
ima di nama muka saha tu nuaing Tuhan jala paujungan nami ma tu ari marsugut di bata Jehovah di igil rohanami matutu di borongin niarion nanaing pujion huhu pasangapon nami maho marhite panortoron nami marhite haulion ni aka godam musik alani ihoma Tuhan nama jongjongi perpunguan namion asa tutu si tutu marmulia maho marhite saluhut nanaeng patupaon nami jala lehonomu totong di tuhami ganup asa sian nasa ate-ate doho pikiran nami ulau nami di bornginon hupatu pahami laho mamuji kuarmu Tuhan debata Jehovah di bagasan guarnia ma ana doho to di parbadia hupuk kahami ma ulau nami di bornginon amin. Pasatami mamuse tu panitia. Mulia tema di calon pandita Kristina Borus itu morang naung maguluhon kita di bagasan marene do tangi yang lahu mamuka pesta do Gondang tadi bagasan Bornginon ima pesta Gondang Naposo HKBP Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Horas Naposo Bulung. Sekali lagi Horas Naposo Bulung. Horas Naposo Bulung HKBP. Oke. Masih ingat slogan kita ya. Kalau saya katakan nanti Naposo Bulung HKBP Distrik 15 Sumbaksel, jawabannya adalah oke, masih ingat. Habib berumah doa lagi kalian deh. Naposo Bulung HKBP Distrik 15 Sumbaksel. Nang dobe, unang gabi gumugo suara ku suara muna. Naposo Bulung HKBP Distrik 15 Sumbaksel. Horas. Iya. Jadi teman-teman Naposo Bulung songonin ang natutuan nami narap dohot hami nuaeng ditongani alamanon dinapatupahon kita ima pesta Gondang Naposo di bagasan tikiope diopason lahabukau tama hulautar alani songon urutan acara anon dihita di bagasan Bornginon nabarjulu maanon hita pasahaton songon songon pinggan panukunan tu permusik marang perkusi ima dari hasuton ni rombongan ni pelayan full timer HKBP Distrik 15 Sumbaksel laos ima anon memuka Gondang ta dungina manguruk ma anon diuruti ma ima Gondang siang kelompok sada nanti nomu ni panitia soal-soal ini saya dusidung siang Gondang siang kelompok sada diuduti ma tu Gondang kelompok 2 jalan nama nomu ma anon ima kelompok sada songoni nang diuduti muse Gondang kelompok tolu nama nomu ima kelompok 2 songoni manon udutna sahatu kelompok naparpudi di kelompok napaunopon dungian non sahat mahita non tu perayaan puncak mana Gondang puncak Gondang Naposo HKBP Distrik Sumbaksel ima Gondang Naposo alani tanpa berlama-lama lagi watang hamima tutongani alamanon asal mengaradi mahamu amang dot haminang napinar sangapan pangulan nagotiki HKBP Distrik 15 Sumbaksel rap mahita mernatapak ditongani alamanon. Soma hita sudia ka pangulan agok tiki amo manami doho inanami pangulan agok tiki nadong di distrikon tu soma hita pangulan agok tiki tu soma hita pangulan agok tiki nadong di distrik Sumbakselon nang gabi hita nilililing
Pangulan Agok Tiki. Cik. Pangulan Agok Tiki rap dohot panitia Gondang Naposo rap mahita diso. Panitia Gondang Naposo. Ayo semua panitia yuk. Yang bisa. Amang Martahan. Dan itu penukunan. Soma Amang Martahan. Itu. Gulung esok. Pinasahat ma tu kamu Pangulan Agok Tiki laho pasahaton pinggan kadukunan tu pargoti. Marsatabi majohami tuhamuna hamanami doho inanami naliat nalulo nadong noaing dison adorang sohu pukahami Gondang Naposo distrik 15 Sumbak Selon marpanukum mahami tuhamuna rajani parmusik nami rajani parugungami tuturi hamu mahami amang panggual pargot sinami nabar pertemuan tu ulau tau. Ya, Master PNP sama ke-57 Laboras di Wonosobo anak-anak Batu Kosong Gondang Naposo tiba di distrik Subaksel Palembang di Rodalana di Rodalana di mana kamu tuh habis sama para posisi untuk pada kurang atas maaf para bapak. Mauliate mak di hamuna panggual pargot sinami di sodo noaing hami Naposo Bulung HKBP distrik 15 Sumbak Selon rap jongjok kami noaing dison dohot Pangulan Agok Tiki na niuluhon ni Amata Pareses distrik 15 Sumbak Selon takas songon na diboto niya ka luluanon dinamasakap hami laho patupa Gondang Naposo di Bagasan Bodari Nyarion alani hamuna panggual pargot sinami tuturi hamuma ulaun nami di Bagasan Bodari Nyarion gare matu tujuh Laboras sama di pasar tamu suami tinggal paduturi di mana marisihon boraspir asapir mapoki bulbul pacalongan situ dia pe aka tapar psikolog do ka perkarijon saya dapat aka pacarin aloma masih diso so debat tiar saya tiar mah Aka pengumuman ya kabar 33 semuanya kabar sekolah saya dapat juara do di perkarijuan saya dapat aka japalan aloma adong bisa dison ringgit tawar mata yang mana itu paninya mata pemerintah saya riba ganda mah di tasaluhutna nadong di distrikon aka pengumuman do ya kabar karijuan di kabar sekolah ulang kabar 33 saya dapat aka pengumuman kalau di bekana sama ima Gondang sipitu Gondang sama gini itu teman dari bata dengan kuasa asa tiur-tiur ulau di borngina udah tuh masuk orang-orang kemaju hita paringgal tangan kita martangin tuh amat dari bata asa dilihat di tas saya atau doa ke tiur-tiur di ulau jadi kaya mah sama sipitu Gondang mah dari kan kalau bui jong-jong mah anak karawan Naposo asa jongjong mahita aka Naposo Bulung Udah ada undang order.
panggol nami pargot sinami. Alasaha matututuhani nalaho kami takot tak kami panitia rabdoho takkan aposo bulung tahun alani pargot sinami luho ma tuamat ta debata ulaot ka di bagasan bodari narion. Alu-alu kamu ma tu aka na tua-tua na lihat na lolo aka raja dohot aka inang soripada na adong di ingananon. Alu-alu kamu ma nang tu situan na toro. Mauliate ma ala marmula do nauli marmula do naringgan alanihi baik kamu ma godang mula-mulai. Panggolami pargot sinami baik kamu ma godang soba-sobai asamar soba hami tu natorok di inganano. Lihat mapanggol nami pargot sinami nuaing baik kamu ma godang lihat-lihati asa mga lihat tami tu si luluan na toropon mo lihat.
tema pargot sinami halanunga mga liat kami tu si lian tu luluan na taropon nuaing pe baik kamuma godang hasahatani asasahat nauli sahat nadinggan di ulaun nami di bagasan bodari narion. Manguluhon. Apa yang tidak sebab? Sudah, kelompok 1 siap. Dikamu abang pargol sinami. Ala naeng Roma, kelompok sada, jalan tomo nabi mapan. Pergi panitia baik kamu mah kodang kau patasi kodang baru muni. Melihat tema pargol sinami tikyon upasa tami matu kelompok sada. Kelompok 1 Parsinabul kelompok 1. Abang panggwal parkot cinami. Gabi amang. Nanialap panugot tinaruhon botari. Paridahan na susuk parlopaan na tabo. Gabi amang. Guang pedison amang pandenami partarias na malo. Marmula jadi marmula topa. Marmula negan marmula horas. Bandamang majo godang mula-mulai bandamang ma. Oleh ate amang parkucinami nunga di bedamang godang mula-mulai. Nuang pe amang parkucinami neng marsoba nami tu debata na tumupalangit tuhot tano do nasay sina. Bedamang majo godang sobai bedamang ma.
Panggabuan neng manortor magaliat asa liat parhorasan liat panggabean. Bedamang majo godang liat-liati asa mangariak kami di tongani alamanon. Bedamang ma. kamu godang sila luati. Amang parkunci. Benda mang majo godang pinasa sidungdungon. Ana siol doha minaposon di bona di pinasa nami. Del optimis mandudung masa depan nadenggan. Benda mang ma.
Oke. Oleh ate demo parkucinami nung ada kamu godang si. Amang parkucinami. Nung roh kami dison na poso nasa rohado nasa pikiran. Asa di pas Tuhan, kami di pasikolaan jelas sukses do di parkarejoan. Iya betul. Mang parkuci patenami. Banda mang maju godang pasorani. Asa masor kami akan pasor. Kesehatan nama kesehatan. Kesehatan nama kesehatan. Kesehatan ya, langsung ya. Langsung kesehatan ya. Iya. Mang parkuci. Kita main amang sudah godang terpita nami. Senari main amang makas tanai. Terus baru amang mado si tio-tioi. Damang mah.